Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Modeli Grymoedd Ffrithiant. Pan bydd dau gwrthrych yn cyffwrdd ei gilydd, ni'n gwybod bod yna adwaith normal yn gweithredu yn perpendicular i'r linell cyswllt rhwng y ddau wrthrych. A, fel arfer, mae yna rym ffrithiannol yn gweithredu ar hyd y linell cyswllt rhwng y ddau wrthrych. Mae'r grym ffrithiannol yma yn gwrthwynebu unrhyw fudiant gymharol neu unrhyw duedd at fudiant gymharol rhwng y ddau wrthrych. Os yw'r cysylltiad rhwng y ddau wrthrych mor seimllyd, fel y gall y ddau symud yn erbyn ei gilydd heb unrhyw rwystyr, gallwn anwybyddu unrhyw rym ffrithiannol rhwng y ddau a defnyddiwn y gair llyfn i ddisgrifio'r cysylltiad rhwng y ddau wrthrych. Gallwn ddangos priodweddau ffrithiant wrth ddefnyddio arbrawf syml lle mae tegan yn ddisymud ar fwrdd llorweddol garw. Mae'r tegan yn glwm mewn llinyn sy'n mynd dros peg bach llyfn ar ddiwedd y bwrdd a wedi gysylltu i lwyth sy'n hongian yn rhydd. Os fydd pwysau'r llwyth yn cynyddu o 0, bydd y tegan yn cadw'n ddisymud am beth amser cyn iddo ddechrau symud, a bydd yn cyflymu at ochr y bwrdd. Felly, am beth amser, bydd y grym ffrithiannol rhwng y bwrdd a'r tegan yn ddigon i rwystro'r tegan rhag symud. Ond unwaith bydd y pwysau llwyth yn mynd yn fwy na ryw werth critigol, bydd y grym ffrithiannol yn methu atal y tegan rhag symud. Boed i pwysau'r tegan fod yn U1 a pwysau'r llwyth fod yn U2. Yr adwaith normal rhwng y tegan a'r bwrdd yn R, a'r grym ffrithiannol rhwng y tegan a'r bwrdd yn F. F am dynnu mewn ôl, tensiwn yn y llinyn am dynnu fe at ochr y bwrdd, ffrithiant yn dal yn ôl. A tra bod e ddim yn symud, maen nhw'n mynd i fod yn hafal. Yr un tensiwn, gan bod y peg yn llyfn, yr un tensiwn sy'n dal y llwyth U2 uwchben y llawr. Tra bod system yn ddisymud, mae'r grymoedd ar y llwyth a'r grymoedd ar y tegan mewn cydbwysedd. Ail deddf Newton i fyny ar y llwyth, felly mae T tynnu U2 yw'r grym cydeffaith yn haflu 0, dim cyflymiad. Felly mae T yn haflu U2. Ond yr un T sy'n dal y tegan, sy'n tria tynnu'r tegan. Felly, ail deddf Newton ar y tegan o'r chwith i'r dde yn positif, felly T gynta tynnu F yn haflu 0 gan fod yn ddisymud, felly mae T yn haflu F. Felly, am newid, rhwng y ddau yma, mae'r ddau T yn haflu ei gilydd, felly mae F yn gorfod fod yn hafal i U2, os yw'r system mewn cydbwysedd. Os yw pwysau'r llwyth yn fwy na gwerth critigol, bydd y cydbwysedd yn torri a'r tegan yn cyflymu o ddisymudedd. Yn y sefyllfa yma, tybir fel arfer bod y grym ffrithiannol yn dar ar ei werth mwyaf, yn ymarferol mae mymryn yn llai na'r gwerth mwyaf yma. Dangosir y berthynas rhwng y grym ffrithiannol a'r pwysau sy'n hongian ar y graff. Felly dyma'r grym ffrithiannol, F yn erbyn pwysau'r llwyth U. Felly maen nhw mewn cydbwysedd, felly maen nhw'n hafal iddi gilydd, felly mae graddiant yn un, dyn ni yn mynd i fyny, tan bod ni'n cyrraedd y gwerth critigol ar gyfer pwysau'r llwyth. A wedyn, cyn hwnna mae'r system yn ddisymud, wedyn mae'r system yn cyflymu, a wedyn mae F bron yn hafal i, ond ni'n dweud bod e'n hafal i'r F max ar unwaith mae e'n symud. Mor belled, mae'r arbrawf yma yn arwain at gysgliadau. Mae ffrithiant yn mynd yn erbyn y mudiant, ond mae byth yn fwy na ddigon i wrthwynebu'r mudiant.
Fel mae'r tuedd tuag at fuddiant yn cynyddu, felly hefyd mae'r grym ffrithiannol yn cynyddu nes iddo gyrraedd gwerth mwyaf F max. Bydd y grym byth yn fwy na hyn. Os bydd y tuedd at fuddiant yn barhau i gynyddu, bydd mudiant yn dechrau. Wedyn, cymerwn bod gan y grym ffrithiannol ei werth mwyaf. Gallwn addasu'r arbrawf i roi rheol ar gyfer F max. Gweithredu'r grym i lawr, maint P, Newton ar y tegan. Cofiwch mae bwysau fe yna hefyd. Mae'r bwrdd yn arw, mae'r peg yn sefydlog ac yn llefn am yr llwyth gyda ni yma. Sylwch bod angen llwyth yn fwy mwyn torri'r cydbwysedd na'r sefyllfa blaenorol. Felly, yn blaenorol, yn benodol, os oes gan y grym i lawr y maint U1, oedd pwysau'r tegan yn U1 hefyd, cofiwch, bydd y grym critigol ar gyfer y llwyth ddwy waith ei werth blaenorol. Ac os yw maint P yn 2 U1, bydd gwerth y pwysau critigol yn 2 gwaith ei gwerth gwreiddiol. Cofiwch bod pwysau'r llwyth yn hafel i werth mwyaf y grym ffrithiannol. Canlyniad i hyn os yr ydym yn adio grym i lawr y tegan, mae gwerth F max yn cynyddu. Yn benodol, os oes gan y grym P maint U1, bydd gwerth mwyaf yn 2 waith ei werth gwreiddiol, achos U1 oedd pwysau'r tegan, felly mae 2 U1 yn tynnu lawr. Ac os oes gan y grym P maint 2 U1, gyda'r U arall sy'n yn barod, bydd gwerth mwyaf ffrithiant yn 2 gwaith ei werth gwreiddiol. Mae ystyriaeth o ddiagramau Grymoedd yn galluogi ni sefydlu fformula ar gyfer gwerth mwyaf y grym ffrithiannol. Felly, ar y tegan, a'i der Newton i fyny, mae gyda ni R yn tynnu fyny, P yn gwthio lawr ac mae U1 yn gwthio lawr. Mae mewn cydbwysedd yn y cyfeiriad yna, felly mae'n haflu 0, dim cyflymiad. Felly mae R yn haflu P plus U1. Gallwn drafod y canlyniad o'r sleidiau blaenorol. Felly, os oedd grym P yn 0, felly dim ond U1 sy'n gweithredu lawr, mae R, yr adwaith normal, yn haflu U1 a dyna gwerth gwreiddiol F max. Os yw grym P yn U1, mae adwaith normal nawr yn 2 U1, felly 2 waith gwerth F max. Os yw'r grym P yn 2 U1 yn gwysgu lawr, mae'r adwaith normal nawr yn mynd i fod yn 3 U1, sef 3 gwaith yr F max. Mae'r canlyniadau hyn yn awgrymu bod gwerth mwyaf y grym ffrithiannol mewn cyfrannedd ar adwaith rhwng y bwrdd a'r tegan, a gallwn ni ysgrifennu hyn fel F max mewn cyfrannedd R neu bod F max yn haflu miw R, lle miw yw gysonin am y cyfrannedd. Gelwir miw y cyfernod ffrithiant. Yn mynd o flaen yr R, y cyfernod ffrithiant. Mae gwerth y gysonin yma yn ddibynnu ar y deunydd mae'r ddau wrthrych wedi gwneud mas o, pa mor saenllyd mae'r ddau wrthrych, a proffil y ddau arwyneb. Os yw uriad, lubrication, y ddau wrthrych yn dda iawn, gall miw fod yn fach iawn. Ond os yw un arwyneb yn arw neu'n ludiog, sticky, gall gwerth miw fod yn fawr iawn. Yn ymarferol, ar lefel microscopic, nid oes yna arwyneb gwastad gyda proffil unffurf i gael. Golygu'r hyn bod miw yn amrywio o bwynt i bwynt ar yr arwyneb. A mae cymryd un gwerth ar gyfer miw yn enghraifft arall o tybiaethau rydyn ni'n gwneud mwyn darganfod model mathemategol mewn sefyllfa mecanyddol. Ni'n cymryd tawer un man mae'r adwaith yn gweithredu. Ffeithiau allweddol. Ni wedi gweld y ddau gynta,
O'r blaen, mae ffrithiant yn mynd yn erbyn y mudiad, ond mae byth yn fwy na ddigon i wrthwynebu'r mudiad. Fel mae tuedd at fudiant yn cynyddu felly hefyd, mae grym ffrithiannol yn cynyddu nes iddo gyrraedd gwerth mwyaf F max. Bydd y grym byth yn fwy na hyn. Os bydd y tuedd at fudiant yn barhau i gynyddu, bydd mudiad yn dechrau. Wedyn, cymerwn bod gan y grym ffrithiannol a'i werth mwyaf. Mae gwerth mwyaf y grym ffrithiannol rhwng gronyn ac arwyneb mewn cyfrannedd ar adwaith normal, a gelwir y gysonyn y gyfrannedd y cyfernod ffrithiant miw, sy'n rhwng y gronyn a'r arwyneb. Felly mae F max yn mynd i fod yn hafelu miw r. Roedd yr amod newydd nawr mwyn bod y gronyn mewn cydbwysedd. Nid yn unig bod angen i'r grym cydbwysedd ar y gronyn fod yn 0, ond bydd rhaid bod maint unrhyw rymoedd ffrithiannol fod yn llai na'n ein hafel i'r gwerth mwyaf. Hynny yw, os i F max yn hafelu miw r, bydd unrhyw grym F cyn bod e'n symud yn goffa fod yn llai na'n ein hafel i miw r. Dywedir bod gronyn mewn cydbwysedd terfannol, os mae maint y grym ffrithiannol sy'n gweithredu ar y gronyn yw gwerth mwyaf posibl ar gyfer y ffrithiant. Cydbwysedd terfannol mae bron yn symud. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.